Куыд бӕрӕг у, афтӕмӕй нӕ рагфыдӕлтӕ, алантӕ кӕмдӕриддӕр цардысты, уым сӕ фӕдтӕ бӕрӕгӕй уагътой. Уый ирдӕй зыны мард бавӕрыны ӕгъдӕутты дӕр. Ирон адӕмы историйӕ куыд зыны, афтӕмӕй мард зӕппадзы бавӕрыны гъдау ӕрмӕстдӕр уыдис алантӕм. Нӕлгоймаджы мард бавӕрыны гъдӕуттыл дзырдтам. Цымыдисон у ныр сылгоймаджы мард бавӕрыны ӕгъдау дӕр. Ӕппӕт ацы ӕгъдӕуттӕ та, ома зӕппадзы мард бавӕрыны ӕгъдау ноджыдӕр ирд ӕвдисӕн у, мах кӕй цӕрӕм нӕ фыдӕлты зӕххытыл. Йӕ мард куыд ӕвӕрдтой сылгоймӕгтӕ дӕр, нӕлгоймӕгтӕ сывӕллӕттӕ. Нӕлгоймӕгтӕ уӕлгоммӕ хуыссынц, сӕ къухтӕ риутыл йедтыл нӕ, афтӕ, цыма хъӕуӕн хӕцыд дӕр, афтӕ сагӕхтон сты къухтӕ афтӕ ӕвӕрд. Кӕмӕн та йӕ фарсмӕ сты ӕвӕрд бары дыууӕрдыгӕй фарс. Сылгоймӕгтӕ сты гыццыл дӕргъзурварс, уыдон та сты къӕдзӕй ӕвӕрд сты рахиз фарсыл, рахиз фарсыл сындз мӕ сӕ размӕ сӕ къухтӕ дӕр къӕдзысты, афтӕ сӕ зӕхмӕ цыма исты нуазгӕ кӕнынц, афтӕ сӕ къухтӕ къӕдз. Бынтон къӕдз не сты, мӕнӕ раздӕр Хъобаны рӕстӕджы сӕ куыд ӕвӕрдтой, мӕнӕ Тлиты, уым тынг къӕдзмӕ къӕдзысты. Фӕлӕ ам дӕр къӕдз сты, сылгоймӕгтӕ афтӕ ӕвӕрд сты. Уыдон ӕдде фарсмӕ. Ну, кӕм схӕццӕ сты, кӕм сӕ бахаудтысты, бӕрӕг нал сты, куыд сты, фӕлӕ бахизӕнӕй галиуырдӕм. Ныр археологтӕ фыссынц цӕгатырдӕм, хуссарырдӕм, адон фыссынц. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, уый ницы бардам. Цӕгаты, хуссары цу бахизӕнӕй галиуырдӕм вӕрд сты. Дӕсмӕ 24%-ы бӕрц, 90% сты афтӕ вӕрд. Иу рахизӕн дӕр фенцвӕрд, фӕлӕ галиуырдӕм сты вӕрд. Хӕуи цасдӕр хӕуи хӕцырдӕм сӕвӕрдтой ӕрмӕст ӕмӕ дзы сист диссаг. Ӕрмӕст иуырдӕм нӕ арӕзтой катакомбӕ. Ilyen is katakomba. Tema дарддӕр фӕлӕ хацарӕй ма галиуырдӕм дӕр ацарӕзтой катакомбӕ, рахизырдӕм дӕр сарӕзтой. Ӕмӕ фӕстӕрдӕмӕ дӕр. Афтӕ мӕнӕ цыппарырдӕм иу армӕй, иу армӕй, иу ингӕнӕй алырдӕм ацӕттӕ арӕзтой катакомбӕтӕ цыппарырдӕм. Мӕ уым та мард куыд уагътой, уым дӕр фыццаг катакомбӕ уӕлӕрдӕм хи арӕзтой, афтӕ къордлым нӕ ӕмӕ фыццаг уый уыдис. Дыккаг мӕнӕ рахизӕгӕй ӕртыккаг цыппӕрӕм та галиуырдӕм. Ӕмӕ уым та мард дӕлӕмӕ дын галиуырдӕм чи уыд, йӕ сӕр дӕлӕмӕ хъуамӕ фӕуа. Нӕ, дӕлӕмӕ никуы кодтой, уӕлӕмӕ хъуамӕ. Нӕмӕнгӕй. Ахӕм ис. Мӕнӕ ма зӕппӕдзты цы уӕлмӕрдтӕ ис, уыдон дӕр афтӕ куыдфӕнды вӕрд не сты, нӕ. Уыдон вӕрд сты, кӕд дыууӕ ӕртӕ ран вӕрд сты, зӕппадзы мидӕг, уӕддӕр галиуырдӕм сты, фыццӕгтӕ галиуырдӕм йӕ сӕр, дыккӕгтӕ афтӕ сӕ сӕр къӕхтӕ дӕлӕмӕ. Йӕ сӕр дӕлӕмӕ фӕуидзынӕй хӕдзары мидӕг дӕр уат куыд бакӕнынц, уат афтӕ бакӕнынц, удгас адӕмӕн нӕ, ӕмӕ дӕлӕрдӕм дуарырдӕм йӕ дуар никуы вӕййы, йӕ сӕр никуы вӕййы. Уырдыгӕй сӕ, ома уырдыгӕй нӕ зӕппӕдзтӕй нӕ цӕуы, наоборот зӕппӕдзтӕм уырдыгӕй бацыди, хӕдзары куыд сты, уымӕн мӕ мард йӕ бинонтӕн йе ду сӕхион урма, цыма удгас у, афтӕ йын кӕнынц, кӕндтӕ дӕр нон кӕнынц, ӕндӕр ахӕм ис нӕ фыдӕлтӕм. Уым дӕр ӕй хъӕуы алы диссаг дӕр, алцы дӕр ӕй хъӕуы, уӕд ӕй хӕрд дӕр хъӕуы, нӕст дӕр хъӕуы, уӕд ӕй дзаумӕттӕ йӕм хъуамӕ кӕд хӕстон дӕр йӕ дарӕс дӕр йемӕ уыдзысты, кӕд дӕр ӕрмдӕсны уыдис, хъуыддӕгтӕ уыдзысты сылгоймӕгтӕн хуыйӕн Мигӕнӕнтӕ дӕр ӕвӕрдтой. Фӕстагмӕ нӕма уыди, фӕлӕ фӕстагмӕ та ӕмбӕрстуӕттӕ судзинтӕ хӕсгӕрдтытӕ. Дӕргъӕвсы хӕсгӕрдтӕ дӕр ссардтон. Хӕсгӕрдтӕ дӕр ссардтон. Уӕдӕ дзаумӕттӕ та ӕддӕджы сты мӕнӕ дурынтӕ, дурын, ӕлыгӕй арӕзт. Уыдон кӕцӕй цыдысты? Исты ахӕмтӕ ӕмӕ дард кӕцӕйдӕр сӕ ластой, ахӕм сӕ хуыз афтӕ арӕзт уым дӕр. Фӕлӕ фылдӕр сӕхӕдӕг арӕзтой. Дӕргъӕвсы йӕхи мидӕг нӕ, фӕлӕ дӕлдӕр быдырсырдыгӕй Цӕгат Ирыстоны уыдис ахӕм йедтӕ. Ӕрмдӕснытӕ бирӕ. Ӕрмадзтӕ ӕмӕ ахӕм арӕзтой, ӕлыгӕй мигӕнӕнтӕ дӕр ӕмӕ сӕ уырдӕм хастой ӕмӕ уыдысты. Ермазы ис диссаг, дард бӕстӕтӕ ӕрхастой авгӕй арӕзт агуывзӕтӕ дзы агуывзӕй. Ӕмӕ сӕ нывтӕ ма нӕхимӕ арӕзт не сты, Ирыстоны арӕзт не сты. Ардыгӕй сӕ ластой. Уырдыгӕй ма сӕ рхауди. Цыдӕриддӕр диссаг уыдис, уырдыгӕй фӕсарӕнтӕ ластой. Уӕдӕ дзы мардӕн ӕвӕрдтой ма дзы дыргътӕ ӕвӕрдтой ӕмӕ уӕд ӕнгузтӕ ӕвӕрдтой, уӕд ӕхсӕртӕ Мазеттӕ дӕр ссардтон, мӕнӕ гуырдзиагау цъабли кӕй хонынц, каштан, ахӕмтӕ дӕр дзы ссардтон, мардӕй нывӕрдтой. И афтӕ ма тыххӕйты баззади. Дӕр ма дзы баззади. Мӕнӕ нуси кӕй хонынц, миндал, ахӕмтӕ дӕр дзы ссардтон. Фӕлӕ ӕхсӕр тарӕх вӕййы. Сӕппӕт дӕр вӕййы, ӕнгуз мын дӕр уым дзы вӕййынц. Сылгоймӕгтӕ сӕхимӕ афтӕ зылдысты, ӕмбисонд сты сӕ рӕсугъддзинадӕн дӕр ма сылгоймаг ӕмӕ сӕхимӕ дӕр хастысты ӕрмӕстдӕр ӕз рӕсугъд нӕ, фӕлӕ ма сӕхи дӕр срӕсугъд кодтой, цӕмӕй дӕр тедты ӕвӕццӕг ӕмӕ ахорӕнтӕ дзы не ссардтам, фӕлӕ дзы иттӕ ссардтам авгӕй гыццыл улӕфгӕ флаконтӕ, ӕвӕццӕгӕн дзы тухи кӕй хонынц, хӕрздӕфгӕнджытӕ ахӕм дӕр дзы ссардтам. Уӕдӕ дзы къоппытӕ дӕр ма ссардтам, ӕвӕццӕгӕн дзы йедтӕ сӕхицӕн сӕрстой ахӕмтӕ цыдӕртӕ. Уӕдӕ гыццыл пинцеттӕ дӕр ӕрфыгтӕ хъуамӕ бынат уа. Пехцел ӕрфыг нӕ фӕлӕ рафтӕн туадзӕ уӕлдай йедтӕ хуынтйедтӕ пинцеттӕ дӕр дзы ссардтам. Уӕдӕ дзы хъустӕ цӕмӕй рацыгъдӕг, гыццыл хуызӕн у, хӕрз гыццыл афтӕ 2-3 миллиметр афтӕ гыццыл даргъ бронзӕ тъӕпӕны кӕрон. Мӕ дзы къухтӕ хъустӕ сыгъдӕг кодтой, капаушка хуыйны. Иннӕ та ныхты бынтӕ сыгъдӕг кӕнынтӕ. Ахӕм тедтӕ дӕр дзы уыдис. Уӕдӕ дзы сӕрвасӕнтӕ, хъӕдын сӕрвасӕнтӕ мӕ уыдӕр нӕхимӕ раст не сты, уымӕн мӕ самсид нӕм нӕ зайы. Самсид мӕнӕ раджы кӕмдӕрты сӕ дӕргъӕтты, зӕронд дӕргъӕтты цурты ис, бызӕ кӕй хонынц, ӕви ӕви самсид мӕ раджы йедтӕ сты, фӕлӕ кӕцӕйдӕр ластой Сау денджызы был ӕви Къаспийы денджызы был уым зайы. Мӕ уырдыгӕй фыццагӕн цӕттӕ ластой сӕрвасӕнты, федтон сӕ хъӕды сӕрвасты, уырдыгӕй арӕхдӕр сты. Ирон стӕм хатты дӕндӕгтӕ сӕрвасӕнтӕ ахӕмтӕ дӕр дзы ссардтам. Мӕ дур хорз фӕлӕ самсид нӕ фӕлӕ диссаг хорз нӕ фӕлӕ ихат дӕр зӕххы бын нӕ лӕууынц ӕндӕр. Ма дзы цы ис диссагӕй айдӕнтӕ, зеркала хсӕн. Ӕмӕ та уыдысты бронзӕ арӕзт. Афтӕ тымбылтӕ тымбыл, уӕлӕ узортӕ зӕрдӕ ис, нывтӕ, нывӕфтыдтытӕ. Ӕмӕ йыл астой та цӕг, петля. Фыццаг баст уыдис Ромӕ цӕмӕ. Мӕ афтӕ лӕгъз уыдысты, афтӕ лӕгъз. Бронзӕ арӕзт мӕ Антония слӕгъз кодтой, афтӕ ӕрттывтой. Ну, мӕнӕ ма кӕсӕвзӕнӕн, фӕлӕ хастайсын дӕр. Мӕ куы цыдысты, исчи уынӕгын дӕр ма исты нӕма музеймӕ нӕма уыдысты, афтӕ зӕгъ, бакӕс мӕм дӕхи уыныс, ӕмӕ дам нӕ зыны хорз, мӕ гыццыл гыццыл дам зыны. Фараст ӕмӕ усмӕ зӕгъын кӕсыс, фараст ӕрдӕгӕй уыныс дӕхи зӕгъын. Ӕрдӕгӕй уыныс дӕхи фараст ӕмӕ сӕг сӕг дам мӕ дам зыны уӕддӕр цыдӕртӕ зынди. Мӕ мӕ чызгӕсты мӕ цъӕх сты, цъӕх арсы вӕрдтой мӕ фӕлӕ дзӕбӕх сӕ фӕрсы. Уымӕн ӕндӕрхуызон бронзӕ уыдис, айдӕнтӕ ӕндӕр арӕзтой. Уымӕн хуымӕтӕг этнестӕ фидыцӕн, фӕлӕ йӕ дзы бирӕ уыди къала. Уый ӕрхуымӕ къалайы хӕццӕ. Къала дзы бирӕ куы, уый сӕ къалавианистӕй хонынц. Уӕд тынг рӕсугъд цӕуы дӕр. Йӕ хъӕд рӕсугъд ӕмӕ куы слӕгъз ферттивынц ӕндӕр дзӕбӕх. Мамасам раздӕр гыццылеттӕ. Мӕнӕ нӕлгоймӕгтӕ хилдасӕн ахӕмӕй ӕрмӕст нарӕгтӕ рарӕгтӕ тасынӕн нӕ уыдысты. Уыдон эдем пудра тетте рӕсугъд кӕнынц кисточки. Уӕдӕ сылгоймӕгтӕн, уӕдӕ ахӕм еттӕ дзы Еныр сылгоймӕгтӕм азырдта вӕййы. Туӕстӕ дӕр ссарӕм, судзинтетӕ нӕм нал баззадысты. Ӕфсӕйнагӕй уыдысты рӕсугъд ӕндӕр, фӕлӕ бамыдысты, зӕзгӕ сӕ бахордта. Фӕлӕ ма дзы ссарынц, иу куы бахуыдтой, едӕй хъуымац нӕ, фӕлӕ сарахъхъӕй кӕнӕ чъагӕй сты, уӕд цӕмӕй йӕ сынк лӕгъзой тыххӕй хъӕддаг хуыд ссыртӕ дардтой. Фӕхуынгӕ кодтой рдыгӕй ӕмӕ йӕ фарсыл дардтой. Ахӕмӕй лӕгъз кодтой сӕ сынк хуыдтой уӕд. Ахӕмтӕ дӕр дзы ссардтам. Мӕ дзы рӕсугъд йӕ хӕццӕ сӕ кӕрӕттӕ снеды бронзӕйӕ сарӕзтой ӕмӕ сӕ дарӕн сырдон куыд ахӕм. Уӕдӕ цы сӕхимӕ цӕмӕй рӕсугъд кодтой? Уый бӕрц фӕрдыг ссардтон, уый бӕрц фӕрдыг. Ӕмӕ дзы иу иннӕйы хуызӕн нӕ хуызӕй дӕр. Цахӕм сты? Фылдӕр авгӕ фӕрдгуытӕ сты, авгӕ сты. Сырхытӕ, буртӕ, цъӕхтӕ, алыхуызӕттӕ. Ӕрвгъуыз цъӕх, кӕрдӕггъуыз цъӕх, буртӕ. Дӕргӕнӕн хуыз алцыдӕр дзы ис, сау онг. Ӕмӕ ма авгӕ чи сты, уыдон сты диссаг. Хуымӕтӕг афтӕ сарӕзтмӕ хуыз у, нӕ, зӕгъӕм, сауӕй, сау авгӕй фӕрдыгыл бурӕй, ӕндӕрӕй йӕ хуылфы сарӕзтой нывтӕ, тӕппытӕ дӕр зиллӕгтӕ. Ӕндӕр цалынмӕ ма фӕлмӕн уа авг, уӕдмӕ дзы ӕндӕр авгӕй, ӕрмӕст хъӕбӕрдӕр дзы фӕтъыссы ме фӕлгхӕ, ме хуылфы тӕпп баззайдзӕн фӕлмӕны. Ӕмӕ уыдон сӕ тынг зынаргъ уыдысты. Афтӕ нӕ уыди. Мӕн афтӕ нӕ дзырдтой Англисмӕ сакъадахты хъӕддаг адӕм хӕринагыл ивтой, фӕрдгуыты йедтыл сын ивтой сӕ хӕринӕгты йедтӕ. Уыдон ахӕм зынаргъ фӕрдгуытӕ сты ӕмӕ диссаг нӕу, йӕ хъыбылты йедтыл куы баивай, уӕд иу иу фӕрдыг бастын дӕр. Адон дӕр афтӕ зынаргъ уыдысты. Ӕрмӕ авгӕй нӕ, фӕлӕ ма уыдысты дуртӕй дӕр. Дойнаг дурӕй нӕ, фӕлӕ мӕнӕ скъолайы фӕрдыг цӕмӕй вӕййы, цӕмӕй дзурынц аметист. Аметист нӕ, фӕлӕ сердолик. Хӕудонӕй дзы ссардтон фӕрдгуытӕ, гранатовый фӕрдгуытӕ. Мӕ ма дзы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр дуртӕ уыдон дӕр кӕцӕйдӕр ластой ӕмӕ сӕ хӕтты адӕм дӕр. Гуырдзыстоны тынг сахуыр сты авгӕй аразын къухдарӕнтӕ ӕмӕ цонгдарӕнтӕ браслетмӕ. Ӕмӕ сӕ бирӕ арӕзтой, бирӕ афтӕ дыл-иу хъӕдыл кӕм истӕлгӕй атахт, афтӕ цалмӕ у донгонд дурмайы фӕлмӕн уӕд авг батарейк уыд. Афтӕ рахты это сарӕзтой браслет месте косуро азаладысты райсмӕ. Мӕ уыдонӕй цасгӕйтӕ дӕсгӕйттӕ кӕм къухдарӕн авгӕй сау тар авг сты, кӕннод сау, кӕннод ӕрвылаз цъӕхӕй темно синий ахӕм. О, ӕмӕ уыдонӕй дӕр цыдтӕн дуне. Цыма дзы хцатӕ ссардтам иу дыууӕ-ӕртӕ хатты ӕмӕ иу хатт дзы византиаг сызгъӕрин хца уыди, ӕмӕ ма дзы иранский хцатӕ уыдысты. Афтӕ сӕ тӕнӕг мардимӕ нывӕрдтой, цӕмӕй мӕрдты куы рцӕуа, бафидом йӕ бахизы вазойы. Дзӕнӕтмӕ уый тыххӕй. Еныр ирайнаг ӕхца уырдӕм кӕцӕй ӕрхаудтаид? Ӕвӕццӕгӕн базаргӕнджытӕ кӕрӕдзимӕ. Мӕ ирайнаг ӕхца цӕмӕ ӕрхаудтаид, цӕмӕ цыдӕр сын радтой, уыдон ӕмӕ райстой. Мӕ сӕхӕдӕг базар кодтой, базар дӕр кодтой. Фӕлӕ сӕхӕдӕг сӕхи цы мулк сӕвӕди цы сарӕзтой, уый дӕр нӕ фос ӕндӕр ӕндӕр ахӕм хӕдон фос Кӕннод та фылдӕр уӕйыг бӕрц нӕ кодтой. Фӕлӕ кӕм батыдтой, кӕм бацыдысты фсады, уым рахастой алцыдӕр ма сын уыдис. Хцат дӕр афтӕ бахаудысты уырдӕм. Ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр кодтой, фӕлӕ сӕхӕдӕг ӕдӕй ластой бастдзинад цыдис Китаймӕ. Алантӕ Китаймӕ нӕ, фӕлӕ Китай йед арӕзта. Зыдтой зӕлдаг уафын, зӕлдаг уымӕ никӕмӕ уыди. Ме дзуг дӕр никӕд куыд аразынц, зӕлдаг цӕмӕй аразынц, уый зонут, нӕ? Кӕлтонтӕ куы рауадзынц. Иронау цыллӕ хонынц, цыллӕ. Цыллӕ кӕлмытӕ рауадзынц, мӕ сӕудоны та къуыртт куы рауадзынц, йӕ сӕр нӕ куы чи ахаста, Китай, фӕлӕ дзы кӕцӕйдӕр Европӕйы сауджынтӕ ныххуызыдысты, бацыдысты ӕмӕ дзы чуд лӕдзӕг уымӕн йӕ сӕр ӕфтаугӕ уыди, лӕдзӕг ӕмӕ дзы хуынкъмӕ дзы уымӕй йӕ къуырттӕй рахастой. Ӕмӕ дзы стӕй райдыдтой размӕ. Фыццаг Китайы, фӕстӕмӕ, фӕстӕдӕр райдыдтой аразын Китаймӕ, бацыдис Астӕуккаг Азийы, уым дӕр арӕзтой. Хъуымац райдыдтой, фӕлӕ уым цы дӕр уыди. Стӕй дарддӕр, дарддӕр ма уыцы хъуымац афтӕ зынаргъ уыди, зӕлдаг хъуымац. Ӕмӕ йӕ куы-иу раластой Азийы купецӕгтӕ, сӕ балхӕдтой иуылдӕр, бафыстой сӕ сынкъа, мӕ раластой дарддӕр. Мӕ та ӕндӕртӕ балхӕдтой. Уыдон дӕр бафыстой. Алы ма чи ауӕй кодта, уый аргъ ӕфтыдта, ӕфтаудта йӕм. Мӕ-иу куы ныххӕццӕ сты уӕдмӕ Византиямӕ, кӕннод Ираны паддзӕхтӕм, уӕдӕй паддзӕхты мӕ бынтон къӕлдзетӕ мӕ бон ӕлхӕнын никӕмӕн уыди. Сызгъӕрин нуазӕн зынаргъдӕр уыди. Ӕз зӕлдаг. Ӕмӕ стӕй еттӕм дзы бахаудта цъиусарӕзтӕм-иу аланты зӕххытыл раластам задонӕн дӕр-иу мах зӕххыл цӕрӕз бафид. Мӕ сын радтой, мӕ гӕппӕлтӕ ссарынц. Мӕ нӕ уыди, не дзы ссардтон сфӕлвӕрдта. Мӕрчи уый уымӕл нӕ нӕ баззадис, фӕлӕ Цӕгат Кавказский Кисловодск иу хуыйны Мощевая балка. Эдадаг, мӕнӕ мӕрдты адаг, Мощев, кӕм ныхъус вӕййынц, афтӕ мӕнӕ зӕппадзы куыд ныхъус вӕййы, Мощи называется, ома ӕххуысгӕнӕг сты, афтӕ. Ахӕм ран дзы уыдис, уый дӕр аланты уӕлмӕрдтӕ сты. Мӕхӕмӕт разындысты ӕрдонӕй гӕппӕлты йеддӕмӕ Ленинградцы Иерусалимская Анна Александровна ӕмӕ сӕ уый бакуыста. Ахӕм уыди рауагъта, ахӕм ракӕсынӕй не фсӕды куыд цыдысты, цӕмӕ зарыстой, куыд сӕ ӕлхӕдтой, стӕй цы хъуымац куыд арӕзтой, куыд ӕй уагътой. Ӕмӕ сӕ афтӕ базыдта, кӕм кӕцы гӕппӕл кӕм, кӕм сарӕзтой, Италийӕ сарӕзтой, Астӕуккаг Азийы ӕндӕр, ӕви дӕр сбӕрӕг кӕны. Сӕ хъӕдмӕ гӕсгӕ, сӕ уафтмӕ гӕсгӕ, сӕ хуызтӕм, цъӕхтӕ, буртӕ кӕм уарзтой, уымӕ гӕсгӕ. Мӕ сӕм бахауди алантӕм дӕр. Ӕмӕ дзы уыдис, ӕмӕ дзы алантыл бӕзджынтӕ дӕр дзы дардтой дзаумӕттӕ. Иранмӕ Византияйы чи уыдысты, баздӕхтӕн ма паддзах дзаумӕттыл хохамӕ уыцы хъуымацӕй сӕвӕрдис-иу. Ерма сылгоймӕгты цӕуы хъусцӕджытӕ. Ай, ахӕм рӕсугъд хъусцӕджытӕ. Ермӕ ансамбль нӕ райдайынц фарна фӕкафынцмӕ. Цыдӕртӕ бакӕнынц, сӕвӕрӕн дӕр ӕрттивой тедтӕ. Афтӕ нӕ уыдысты, нӕ. Сӕрмагонд хъусдарӕнтӕ уыдысты хъусцӕджытӕ, алантӕ. Уый фӕстӕ ирӕттӕн дӕр сӕрмагонд никӕмӕн уыдысты уыдон йеддӕмӕ. Мӕ сӕ ссардтон сын сӕ хуызтӕ, чингуыты сӕ уадзын, ӕндӕр ма сӕм нӕм кӕсынц, нӕ сӕ аразынц. О, йе ма сылгоймӕгтыл цы вӕййы. Гыццыл мырмырджытӕ, ӕвӕццӕгӕн, дзаумӕттыл хуыдысты. Дзыгъал-мыгъул бӕрц нӕ кӕнынц, афтӕ. Ма бронза сты, ма бронза чи у, нӕуӕгӕй сӕ хуызӕн сызгъӕринӕй нӕ равзардзынӕ. Сызгъӕрин ӕрттивгӕ кӕнӕ сурмӕ, сӕ афтӕ сӕхи сфӕлыстой мӕ Ӕргъӕу, знаешь, ӕргъӕу. Ӕргъӕу, чи хумӕй, хумӕй цыдӕр ӕхнӕджытӕ, стӕй ма дзы афтӕ тымбылӕгтӕ уыдысты, мӕ сӕ фӕрдгуыты йедтимӕ дардтой. Стӕй ма иу ис афтӕ раковина хъузг, ӕмӕ нӕдӕр Сау денджызы, нӕдӕр Каспийы денджызы, Индиаг океаны, то дӕ Мальдивы хуыйнынц Мальдивские острова. Хӕумӕ сты, хӕумӕ дӕр никуы сты. Мӕ сӕ бынӕттон адӕм ссарынц, мӕ сын цалдӕр схъал кӕнынц, мӕ хцайы хуызӕн сын цӕудоны. Хӕдонӕй дӕр ссардтон, уыдонӕй дӕр ссардтон. Раковины каури хуыйнынц, каури. Хӕдонӕй дӕр ссарын, ӕндӕр дзы вӕййы. Мардӕн ма цытӕ кодтой? Мард хъуамӕ уыцы бӕстӕйы мацӕмӕй хъуамӕ цух. Уӕдӕ хӕрдӕй алцӕмӕй. Бахъардта сӕм фӕстагмӕ, цасфӕндӕр дӕр нӕ фӕлӕудзысты, не уыдзӕн фаг. Ӕмӕ афтӕ фӕччы хъӕдӕн дзы гыццыл дурын нывӕрдзысты нуӕзт. Мӕнӕ уырыссагау символически кӕй хонынц, ирон та фӕччы афтӕ дзы вӕрдтой, уӕдӕ дӕр дзы вӕрдтой дӕр. Ӕмӕ сӕ тӕбӕгъты ирон ссардтам иу ӕртиссӕдз тӕбӕгъы къусты талгъуызы нуазӕнтӕ, хъӕдынтӕ уыдысты, хъӕдынтӕ. Мӕ никуы вӕййынц. Бамбийынц уым, фӕлӕ уым куыд баззадысты, хусдӕр разындысты катакомбӕтӕ иннӕтӕ уӕлдай. Ӕмӕ ӕм баззадысты тынг бирӕ. Сылгоймӕгтӕ ма йедтӕ дардтой сӕуӕлӕ, цӕмӕй фыдбылызӕй хызтой ахӕм йедтӕ дӕр сӕуӕлӕ. Ӕниу фӕрдгуытӕ дӕр ӕрмӕст рӕсугъдӕн не сты. О, нӕ, нӕ, мӕнӕ ма Туркӕй ласынц цъӕхӕй цъӕх дуэттӕ, фӕрдгуытӕ урс тӕппытимӕ. Уый цӕмӕй ма цӕсты кӕна, уый зӕххӕй сты. Мӕ ахӕмтӕ уыдысты, алы, алы дур дӕр, алы цӕмӕн дӕр хос кодта, уыдонмӕ гӕсгӕ сӕ ныххос кодта. Ӕрмӕст рӕсугъдӕн нӕ уыдысты, фӕлӕ фыдбылызӕй сӕ хызтой. Фыдбылызӕй сӕ хызтой ӕмӕ ма дзы дӕр дӕрдтой бронзӕйӕ арӕзт уыдысты, ӕвзистӕй арӕзт уыдысты ӕмӕ риуылдарӕнтӕ уыдысты, риуылдарӕнтӕ. Уырыссагау сӕ хуыд амулеты. Амулеты ахӕмтӕ загътой сылгоймӕгтӕн ӕфтиӕгтимӕ. Уӕдӕ ма дзы ссардтон, ӕмӕ дзы бирӕ нӕ фӕлӕ дзы мӕнӕ риугънӕджытӕ систы. Фӕстагмӕ кӕй дардтой мӕнӕ ансамбль дӕр, серсе даргӕ дӕр ничего кӕны. Йӕ риу нал кӕнынц афтӕ хъулон дӕргъытӕ кӕй. Ӕмӕ хӕрдам нӕ риу нӕ ӕфтаугӕ сты. Ӕмӕ йын афтӕ риуылдарӕн нагрудник уыдис, ӕвӕццӕгӕн сӕра кӕй уыди. Кӕнон дзӕбӕх хъуымацӕй. Мӕ дыууӕрдыгӕй фтыдта, иу дзы иннӕ хуылфы иу бацыдис, иу дзы нал иннӕ сыл, афтӕ хӕрӕнтӕй хуылфы бацыд ӕмӕ ӕрцахсӕвтӕ. Ахӕм ссардтон, ӕрмӕст мӕнӕ фӕстагмӕ кӕй дардтой дӕргъӕццонтӕ нӕ, фӕлӕ тӕмбыл. Мӕ дзы мидӕгӕй едӕнӕй сырды ныв ахӕм дзы ссардтон Дӕргъӕвсы. Мӕ мӕ неттӕ размӕ дӕр ссардтой ӕндӕр рӕтты, ӕндӕр аланты уӕлмӕрдты. Аланты уӕлмӕрдтӕ Цӕгат Ирыстоны нӕ, нӕ, Цӕгат Кавказы суанг Харьковы онг сты аланты уӕлмӕрдтӕ. Уӕдӕ иу рӕстӕджы сыл ӕддӕ куы ӕрбахӕцыдысты араббӕгтӕ, уӕд домам тас уыдзӕнис ӕмӕ дзы иу хай аланты афардӕг едырдӕм, ӕвдӕм стӕм ӕнусты аздысты Цӕгат Уӕрӕсердӕм. Ма ирын Харьков кӕй хонынц, Харьков Украинӕйы, ӕмӕ ӕрбынӕттӕ кодтой. Мӕ ма фыццаг кӕм ссардтой аланты катакомбӕтӕ? Иу бынат хуыйны Салтово. Мӕ сӕ мӕрдтӕ та Маяцкая городище, уым та сӕ горӕтгонд уыдис, сӕ цӕрӕнуӕттӕ. Салтово Маяцкая культура афтӕ хуыдтой. Ернӕ уже аланская культура хонынц, фӕлӕ фыццаг хуыдтой Салтово Маяцкая культура. Фыццаг ӕй сӕумӕ ссардтой. Ӕмӕ стӕй, ӕвӕццӕгӕн, бынӕттон адӕмимӕ схӕццӕ сты дарддӕр, фӕлӕ фӕстӕмӕ дзы рацыдис уӕддӕр хай. Уырдыгӕй фӕстӕмӕ рацыд Цӕгат Кавказмӕ, рацыдысты фӕстӕмӕ, куы сабыр и бӕстӕ, уӕд. Так что Харьков, кӕс-ма, Харьков. Мама, Ковма искуы исы, мӕнӕ уырыссаг фыстыты баззади, алантӕн сӕ горӕт хуынди Дедяков. Ӕзыков, ӕвӕццӕгӕн, хъӕу у. Мӕ Харьков, кӕнӕ Хуры хъӕу, кӕнӕ Хоры хъӕу. Ӕвӕццӕгӕн, Хуры хъӕу уыдзӕни йеддӕмӕ Хор. Чи у Хоры дӕр уа? Ахӕм баззади диссӕгтӕ.